Silikalĩ ya kaũnti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui nĩyambĩĩsya ĩseso ya kũnengane maũvundĩsyo ma mĩtalatala ya ũthũkũmi wa kandalasi sya silikalĩ kwĩ ene kandalasi 2000 kuma ilionĩ mbunge nyanya sya kaũnti ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũthũkũmi na ũtw'ĩka wa ene kandalasi. Minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kaũntinĩ ĩĩ, Engineer Reuben Itiko, nĩwaweta kana makontrakta ala maendee na maũvundĩsyo aa meĩthĩwa mena ũtonyi wa kwosa mawĩa ma silikalĩ kumana na ũtw'ĩka ũla meũkwata. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui, Engineer Reuben Itiko, ĩtina wa kũvingũa ĩseso ya kũnengane maũvundĩsyo kwĩ ma contractors 2000 kuma kaũntinĩ ya Kitui, ĩseso ĩla yĩendee sub-kaũntinĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntinĩ ya Kitui, nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ ya kaũnti ya Kitui kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ nĩ kũnenga ma contractors ũmanyi vamwe na mĩtalatala ya ũndũ wa kũthũkũma mĩlatĩ ya silikalĩ vamwe na kũmongela ũtw'ĩka wa ũthũkũmi. Suo twambĩa na four sub counties, na kĩla venue ya sub county ĩna contractors 500, 500. Kwongela ũndũ ngavana witũ waisye kana nĩtũ capacity build andũ contractors 2000, ve angĩ 2000 ala me registered na National Construction Authority, o namo nĩ part ya group ĩno ĩkũtrainiwa. Itiko aineena na andĩki ma maũvoo kĩmanyĩsyonĩ kya alimũ kana Kitui Teachers kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩkua kyumwa kĩmwe kũvundĩsya ma contractors 2000 vala makwatĩanĩte na National Construction Authority ala meũnengane maũvundĩsyo kwĩ ma contractors aya, aivingĩlĩla kana ũthũkũmi wa mĩlatĩ ya silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ũkathũkũma kwĩanana na iwango ila syaĩlĩte kumana na ũtw'ĩka ũla ma contractors aya meũkwata. Training ĩla twendeesye vamwe na National Construction Authority, tamo experts ma kũtrain contractors. Ma contractors ano mamina kũtrainiwa, makethwa mena ũtw'ĩka na ũmanyi, na makethwa mena vinya mũseo wa kũmanya ũndũ matonya kũjaza tender nesa, ĩla ĩtawa competitive edge, katika mawĩa ala methĩawa motangaswa katika Kitui o na kũya kũngĩ. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati wa kaũnti ya Kitui, kwa kĩla waweta kana ma contractors aya na ala maumĩte vaa kaũntinĩ ya Kitui makethwa matonya kũthũkũma na ene nthĩ kaũntinĩ ya Kitui mawĩanĩ kĩvathũkany'o vamwe na akũni ma viasala na kũkĩlya ũkwati woo, vala waweta kana nĩmekĩĩthĩtye ene nthĩ ma iwango kĩvathũkany'o nĩmakonetw'e nthĩnĩ wa ĩseso ii, me vo andũ ma mamutha me mwanya, amwaitũ vamwe na amũika. Kĩla nguruvu ya andũ, iveti, mũika, na ala mena PWDs, monthe me katika ĩseso yĩĩ. Vai ũmwe ũtiĩtwe. Ma contractors maitũ makethĩa makwata tenda, na makwata tenda makaandĩka andũ maitũ ma Kitui ala mekwata mbesa mũvukonĩ. Kĩla mokwata suo makĩtũmĩe ĩla makwenda tenda, na manengwa tenda maimathũkũme wĩa. Kũ apply ũtũĩka ũla me naw'o nĩ kana katika construction site nĩmeka wĩa kũlingana na ũndũ waĩlĩte. Aa nĩ amwe ma ma contractors ala maendee na maũvundĩsyo aa maielesya ũndũ ĩseso yĩĩ kwĩthĩa yĩ ya ũunĩko kwoo. Ũndũ ũla ndonya kwasya nĩ kana ona vaya training ĩla yĩendee andũ ala mevu, almost 75% nĩ aka. Na ĩla watethya mũndũ mũka mũsyĩ, watethya the whole family. Nĩkwĩthĩa mũndũ mũka amina kũtrainwa ethĩe contractor, nĩwe wakaa mũsyĩ, na nĩwe ũmanyaa mathĩna vala mai. Ta twĩ anarika, twĩ na mũyo mũno nũndũ ngavana nĩwatimiza ahadi yake ĩla wasĩtye kana aka train andũ ta ma contractors, na sana sana youth ndakamatie ĩtina, na kyu ũmũnthĩ nĩtwona etimiza. Nũndũ twĩ vaa training ya one week, na twamina vu twĩnengwa certificate. Twĩna a lot of confidence nake, nũndũ nĩ twĩ sure kana yu ma youth nĩmokwata wĩa. na nĩmakũvikĩa kũthũkũma. Namo ala methĩĩtwe mamutha me mwanya nĩmaweta kwendeew'a nĩ ũndũ manengwa mwanya wa kwĩkony'a na ĩseso yĩĩ mateũvathũlwa kumana na mavata moo. Nũndũ vana ve na andũ aingĩ mena disability, youth na women na andũ kuma katika marginalized areas. Kũu nĩ ũtanu wakwa kwa gavana, na twenda kũtũnga mũvea nũndũ wa kyu wĩkie. Ndilivota Vilingwa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.